Balahlekelwe lixesha elininzi abafundi beMatriki balonyaka ngenxa yokumiswa kwentshukumo kweli. Abafundi beMatriki Sutherlands eTshwane bona baye bancedakala kakhulu ngokusebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Teachers are actually pretty much tracking in line with the curriculum requirements. Also, the curriculum has been trimmed down slightly. So I think in most cases we will be fine. However, there will be learners that possibly never manage to access the online classes. That would be our biggest challenge, is to get them up to speed. Lo mfundi uthi inkqubo yokumiswa kwentshukumo khange ibe nefuthe elibi kwizifundo zakhe. I study probably 9 hours a day. I study 9 hours a day during lockdown. So it's like going to work for me. Kodwa kwezinye izikolo bekunzima kakhulu. Abafundi kwesi sikolo kuye kwanyanzeleka ukuba bachithe iiyure ziliqela kwizifundo zabo. Ngabomgqibelo abantwana bethu iveke le bayathoma bazokungena bazokufunda ilanga lonke, bazokuthoma ngo-8 bese sitshayisa ngo-2. Then sinabotitshere abahlala local njenge-business studies ne-maths abathi bona bayababawa nangosondarha ukuthi babe nabo at least tot ngo-11. Aba bafundi banethemba lokuba ukuchitha impelaveki kwizifundo zabo kuza kuza neziqhamo ezihle. Abomem kade bazama ngawo kamandla ukuthi basifundise through WhatsApp, but as time goes on bagcina bagive uphile ukusifundisa because ingasisoke esinawo amadata. So mina kade ngifunda ngithola ihelebho kwamanye ama-matriculants enza the same subject as mine. Kwisikolo iDen Kudumela amagumbi okufunda ayajikwa kulungiselela abafundi bakwazi ukufunda nangempelaveki. There's been some small snacks here and there, but I'm just hoping that we make it, because right now we're just chasing time and all that. Kulindeleke kuba imviwo zeMatriki zokuphela konyaka zichotshelwe ngoNovemba.